le cœur battant à tout rompre. Je le vis surgir de l'ombre de l'escalier. Son short trop serré épousant chaque courbe de ses jambes comme une seconde peau. Et ce maudit sourire qui transperçait l'air chargé de l'été parisien. Dans l'instant où nos regards se croisèrent, un feu invisible s'alluma en moi, me consumant plus violemment que les sirènes hurlantes d'une ambulance au loin. J'aurais dû détourner les yeux, fuir vers la scène qui murmurait ses secrets indifférents. Mais mes pieds restèrent cloués au sol, prisonniers d'un désir que je n'osais même pas nommer. Paris. Cette ville aux mille lumières et au cœur brisé, m'avait toujours semblé un refuge. Un labyrinthe de ruelles où l'on pouvait se perdre pour mieux se retrouver. J'étais Alexandre. 18 ans à peine. Un étudiant en art à la Sorbonne. Fils d'une famille bourgeoise du quartier latin où les dîners du dimanche résonnaient de rires forcés et de silences pesants. Mon frère aîné, Julien, 22 ans, était le pilier de la maison, grand, charismatique, avec cette assurance qui faisait de lui le centre de toutes les fêtes. Et puis il y avait Lucas, son meilleur ami depuis l'adolescence. Ce Français pur jus originaire de Lyon, transplanté à Paris pour ses études d'architecture. 20 ans. Un corps sculpté par des heures de course le long des berges de la Marne. Et ce sourire qui, depuis des mois, me poursuivait comme un fantôme bienveillant et cruel. Tout avait commencé innocemment. Ou du moins c'est ce que je me disais pour apaiser les nuits agitées. Julien l'invitait souvent à la maison. Ces après-midi d'été où l'air vibrait de la chaleur étouffante et des rires complices. Lucas arrivait toujours en short. Ses vêtements trop ajustés qui semblaient faits pour tourmenter. Moulant ses hanches étroites et révélant la puissance discrète de ses cuisses. « Salut. Alex » lançait-il d'une voix chaude. Comme un rayon de soleil filtrant à travers les volets clos. Et ce sourire haut. Ce sourire en coin. Espiègle. Qui plissait légèrement ses yeux noisettes. Me laissant pantelant. Le cœur en vrac. Je répondais d'un murmure. Feignant l'indifférence. Mais intérieurement, un tourbillon se levait. Qui étais-je pour ressentir cela? Pour un garçon? Pour l'ami de mon frère? Les jours suivants, je m'isolais dans ma chambre. Les murs tapissés de croquis inachevés. Essayant de noyer mes pensées dans les traits de crayon. Paris bruissait dehors, les klaxons impatients du boulevard Saint-Germain. Les couples enlacés sur les bancs des Tuileries. Indifférent à mes tourments. Julien, inconscient de tout, me traînait à une soirée dans un bar du Marais. Ce quartier où les lumières néon clignotaient comme des invitations au chaos. Viens. Petit frère. Ça te changera les idées, avait-il ri. Me tapotant l'épaule avec cette fraternité possessive qui m'étouffait parfois. Lucas était là. Bien sûr. Adossé au comptoir. Son short noir serré contrastant avec la chemise légère ouverte sur son torse allé. Quand il me vit, son sourire s'élargit. Et il leva son verre à Alexandre. Le artiste en herbe. Les mots glissèrent sur moi comme une caresse. Et je bus trop vite. Sentant l'alcool embraser ce feu latent. La nuit s'étira en confessions avinées. Assis sur un canapé usé. Entouré de la foule bigarrée du Marais, ces âmes libres qui dansaient sans chaîne. Lucas se pencha vers moi. Ton frère est un con. Tu sais? Il parle tout le temps de toi. Comme si tu étais son trésor national. Sa voix était basse. Intime. Et son genou effleura le mien sous la table basse. Un frisson remonta le long de ma colonne. Et je rougis. Priant pour que les ombres le cachent. Et toi? Lucas? Qu'est-ce que tu penses de moi, osais-je?
Les mots échappant malgré moi. Il rit doucement. Ce rire qui vibrait comme une promesse. Et posa sa main sur mon bras, un geste fugace. Mais suffisant pour que le monde s'effondre. Je pense que tu es plus que ce que tu laisses voir. Alex. Beaucoup plus. De retour à la maison. Le silence de l'appartement familial me frappa comme une gifle. Julien ronflait dans sa chambre, ignorant le cataclysme qui se déchaînait en moi. Je m'effondrais sur mon lit, revivant cet effleurement. Ce sourire qui hantait mes rêves éveillés. Était-ce de l'amour? Ou juste une illusion née de la solitude parisienne? Où les cœurs battent au rythme des horloges solitaires de Montmartre? Les jours suivants furent un supplice, Lucas repassait, invitant Julien à des foot improvisés dans le parc des Buttes-Chaumont. Et moi, spectateur involontaire, je les regardais rire, courir, leur corps en sueur sous le soleil implacable. Son short, toujours ce short trop serré, semblait me narguer. Un rappel cruel de ce que je désirais et ne pouvais avoir. Un soir d'orage. Alors que la pluie fouettait les vitres comme des larmes retenues. Julien partit en urgence pour un stage à Lyon. Garde la maison, frangin. Et invite Lucas si tu t'ennuies, lança-t-il en partant. Son sac sur l'épaule. Le cœur serré. J'appelai Lucas le lendemain, prétextant un film à la télé. Il arriva trempé, son short collant à sa peau comme une invitation au péché. Et ce sourire, ou toujours ce sourire qui me désarmait. Nous nous assîmes sur le canapé, la télé ronronnant en fond. Mais les mots tarissaient vite. Alex? Qu'est-ce qui te ronge? Murmura-t-il enfin, ses yeux plongeant dans les miens. Les mots jaillirent alors. Un torrent, mes doutes, mes peurs. Ce désir qui me consumait depuis des mois. Il écouta. Immobile. Puis sa main trouva la mienne. Chaude. Ferme. Moi aussi. Tu sais. Depuis la première fois que je t'ai vu croquer dans ton carnet. Avec cette intensité dans les yeux. Le baiser qui suivit fut un raz-de-marée. Ses lèvres sur les miennes. Douces et urgentes. Goûtant à la pluie et au sel de nos peurs partagées. Ses mains glissèrent sur mon dos. Et je sentis la chaleur de son corps contre le mien. Ce short trop serré devenant une barrière fragile entre nous. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Les éclairs zébrant le ciel en écho à nos cœurs affolés. Mais au milieu de l'extase, une ombre plana, Julien. Mon frère. Son meilleur ami. Comment pourrions-nous trahir cela? Lucas s'écarta légèrement. Le souffle court. Son sourire teinté de tristesse. On ne peut pas lui dire. Pas encore. Pas comme ça. Et pourtant. Dans ses yeux. Je lus une promesse, nous affronterions l'orage ensemble. Les semaines suivantes furent un ballet secret de regards volés et de nuits volées. Lucas m'emmenait dans les recoins oubliés de Paris, les passages couverts du Palais Royal, où les miroirs anciens reflétaient nos silhouettes enlacées, les quais de la Seine au crépuscule, où nous marchions main dans la main, invisibles parmi les touristes. Son sourire. Ce sourire qui m'avait hanté, devenait maintenant mon encre, illuminant les moments volés. Mais la kermesse familiale approchait. Ce grand pique-nique annuel dans les jardins du Luxembourg, où toute la parenté se réunissait sous les marronniers en fleurs. Julien rentrerait. Et avec lui, le risque d'une découverte fatale. La tension monta comme une marée. Lors d'une répétition pour le barbecue, Lucas arriva en short, toujours ce short.
provoquant sans le vouloir. Et Julien nous surprit en riant d'une blague que je n'entendis pas. Son regard s'attarda un instant de trop sur nous. Et mon estomac se noua. Vous deux. Vous êtes bizarres ces temps-ci, lâcha-t-il négligemment. Mais ces mots résonnèrent comme un avertissement. Lucas serra ma main sous la table. Un geste discret qui me rappela notre serment, patience. Amour. Vérité. Pourtant. La nuit venue. Dans les bras de Lucas. Je sentais le poids de l'interdit grandir. Un poignard suspendu au-dessus de nos têtes. Le jour J arriva sous un ciel capricieux. Les nuages lourds comme mes secrets. La famille s'agitait, ma mère disposant les fromages et les baguettes. Mon père allumant le grill avec sa pipe au coin des lèvres. Julien arriva avec Lucas. Les deux inséparables. Et je dus feindre la joie. Mon cœur cognant comme un tambour de guerre. Pendant le repas. Assis côte à côte sur l'herbe moelleuse. Nos genoux se frôlèrent. Et son sourire, ce sourire maudit et adoré, me transperça. Mais alors que le soleil déclinait, Julien nous appela pour une partie de pétanque. Dans l'euphorie du jeu, une boule roula malencontreusement. Et je me penchai pour la ramasser. Ma main effleurant celle de Lucas. Julien nous vit. Son visage se figea. Un éclair de compréhension traversant ses traits. Qu'est-ce que c'est que ça, gronda-t-il plus tard. Nous coinçant dans un coin isolé des jardins. La pluie recommença à tomber. Fine et insistante. Comme pour laver nos péchés. Lucas tenta d'expliquer. Sa voix tremblante pour la première fois, Julien. Écoute. C'est plus fort que nous. Alex et moi. Mais mon frère explosa. Les poings serrés. Les yeux emplis de trahison. Mon meilleur ami et mon petit frère? Vous vous foutez de moi. C'est dégoûtant. Ces mots se brisèrent. Et pour la première fois, je vis la vulnérabilité derrière son armure, la peur de perdre. L'amour fraternel blessé. Je m'avançai, les larmes se mêlant à la pluie. Julien. C'est l'amour. Pas une trahison. Juste. Nous. Il recula. Le visage crispé. Et s'enfuit vers la maison. Nous laissant seuls sous l'averse. Les jours qui suivirent furent un enfer. Julien m'évita. Barricadé dans sa chambre. Et Lucas? Dévasté. Passa des nuits blanches à composer des messages d'excuses que nous n'envoyions pas. Paris. Si belle? Devint une prison, les rues familières me renvoyaient l'écho de nos rires étouffés. Les cafés du Marais me rappelaient nos baisers volés. Je marchais seul le long de la Seine. Les lumières dansant sur l'eau comme des illusions perdues. Me demandant si notre amour valait ce chaos. Mais Lucas ne lâcha pas. Un soir, il m'attira dans son petit appartement du canal Saint-Martin. Les murs couverts d'esquisses d'architecture et de photos de nous. Volés en secret. Je l'aime. Ton frère. Comme un frère. Mais toi. Alex? Tu es ma vie. Et dans ses bras. Sous le ronronnement distant des péniches. Nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle. Nos corps entrelacés comme pour défier le monde. La confrontation finale eut lieu un mois plus tard. Lors d'un dîner forcé par ma mère. Qui sentait les fissures sans les nommer. Julien arriva le dernier. Le regard dur. Mais quand il vit nos mains liées sous la table, un geste audacieux que nous avions décidé ensemble. Quelque chose se brisa en lui. « Pourquoi vous ne m'avez pas dit » murmura-t-il.
La voix rauque. Les mots sortirent alors. Un flot de vérité, mais peur d'enfance. Caché derrière des croquis, les doutes de Lucas sur son orientation. Né dans les ruelles sombres de Lyon, l'amour qui nous avait unis malgré tout. Julien écouta. Les larmes coulant silencieusement sur ses joues. Je suis désolé. J'ai eu peur de vous perdre tous les deux. Et dans cet aveu, la famille se recomposa. Fragile mais entière. Aujourd'hui, sous le soleil timide de l'automne parisien, nous marchons tous les trois le long des Champs-Élysées. Julien un pas en avant. Lucas et moi main dans la main derrière. Son short toujours trop serré ondule au rythme de ses pas. Et son sourire. Ce sourire qui m'a hanté. Illumine maintenant notre chemin commun. L'amour, ai-je appris, n'est pas une ombre furtive, mais une lumière qui révèle les failles pour mieux les guérir. Dans cette ville d'amours éternels, nous avons trouvé le nôtre, imparfait, kermessé, mais profondément humain. La brume matinale enveloppait encore les toits de tuiles rouges quand je me réveillais en sursaut. Le goût amer de la nuit précédente sur les lèvres. Lucas avait quitté l'appartement à l'aube. Son baiser d'adieu un murmure contre ma tempe, « Attends-moi ce soir. » Au pont des Arts. Mais Julien, mon frère, rôdait dans les couloirs de ma mémoire comme un spectre vengeur. Comment avait-il pu partir si vite? Emportant avec lui non seulement sa colère, mais une partie de mon âme. Paris s'éveillait lentement. Les boulangeries exhalant leur parfum de croissants chauds. Indifférente à mes tourments. Je m'habillais à la hâte. Enfilant un jean usé et une chemise froissée. Et sorti dans la rue Mouffetard, où les étals de fruits colorés semblaient moquer ma pâleur. Les heures s'étirèrent en une agonie silencieuse. À la Sorbonne, mes professeurs discouraient sur Monet et ses nymphéas. Ces fleurs flottantes qui capturaient la lumière comme Lucas capturait mon cœur. Mais je n'entendais rien. Mon carnet de croquis restait vierge. Mes doigts tremblants refusant de tracer les lignes qui auraient pu exorciser ce chaos. Julien m'avait envoyé un message laconique au petit matin, « On parle ce soir. » Seul. Mon estomac se noie, était-ce la fin? La famille Dupont. Avec ses traditions ancrées comme les racines d'un vieux chêne. Tolérerait-elle un tel scandale? Père. Cet ingénieur rigide aux moustaches grisonnantes. Verrait-il en moi un fils déchu? Mère. Avec sa douceur provençale. Murmurerait-elle des prières pour mon âme égarée? Le soir tomba comme un rideau de velours noir. Les lampadaires du pont des Arts jetant des reflets dorés sur la Seine. Lucas m'attendait. Adossé à la rambarde. Son short kaki serré soulignant la tension de ses muscles. Son sourire apparut quand il me vit. Mais il était voilé. Teinté d'inquiétude. Il sait? Alex. Tout. Sa voix était un fil tendu. Prêt à rompre. Nous nous embrassâmes là. Sous les cadenas d'amour rouillés. Ignorant les passants qui nous effleuraient du regard. Ses lèvres avaient le goût du regret et de la passion. Et ses mains, glissant sous ma chemise, ravivèrent le feu qui couvait. Et si on fuyait? Vers la côte d'Azur. Ou plus loin, proposa-t-il dans un souffle. Ses yeux noisettes brillants d'un espoir fou. Mais je secouai la tête, fuir n'était pas vivre. Pas pour nous. La confrontation avec Julien eut lieu dans notre café préféré. Le Procope. Ce bastion historique où Voltaire avait jadis siroté son absinthe. Les murs lambrissés absorbaient nos murmures. Et l'odeur de café torréfié masquait à peine la sueur de notre appréhension. Julien arriva en retard. Son manteau dégoulinant de la bruine automnale.
Le visage marqué par des cernes profonds. Expliquez-moi, lâcha-t-il en s'asseyant. Ses yeux passant de l'un à l'autre comme des lames. Lucas parla le premier. Sa voix ferme malgré le tremblement, c'est arrivé naturellement. Julien. Ton frère. Il est tout pour moi. Plus que l'amitié que nous avons. Je hochai la tête. Les mots coincés en gorge. Mais mon regard suppliait, comprends-nous. Frère. Julien écouta. Les doigts crispés sur sa tasse. Et quand il parla enfin. Ce fut un torrent de douleur. Vous avez volé ma confiance. Mon meilleur ami. Et mon petit frère, comment ai-je pu être si aveugle? Les larmes perlèrent. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le grand frère protecteur, un jeune de 22 ans. Terrifié par l'inconnu. Par ce monde où l'amour ne suivait pas les schémas familiaux. C'est pas dégoûtant, admit-il enfin. La voix brisée. C'est juste. Différent. Et ça me fait peur pour vous. Nous pleurâmes ensemble ce soir-là. 3 âmes liées par le sang et le choix. Scellant une trêve fragile sous les portraits jaunis des lumières. Mais la paix fut de courte durée. Ma mère, avec son intuition de femme du Sud, remarqua les silences pesants lors du dîner du dimanche. Qu'est-ce qui se passe? Mes garçons, demanda-t-elle. Ses yeux bleus scrutant nos visages. Père. Absorbé par son journal. Grommela un vague assentiment. Julien et moi échangeâmes un regard, Lucas. Invité ce soir-là. Posa sa fourchette. Son sourire figé comme un masque. C'est moi qui craquais. Les mots jaillissant comme un geyser, maman. Papa. Lucas et moi. On s'aime. Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus fort que le tic-tac de l'horloge comtoise. Mère pâlit. Puis ses yeux s'embuèrent, père posa son journal. Le front plissé en un sillon de confusion. Amour? Entre garçons, balbutia-t-il. Sa voix un écho de l'ancien monde. Lucas serra ma main sous la table. Son pouce traçant des cercles apaisants sur ma peau. Oui. Monsieur. Un amour vrai. Profond. Comme celui qui vous unit à maman. Les mots de Lucas, simples et dignes, firent leur chemin. Mère se leva. Nous enlaçant tour à tour. Ses larmes salées sur mes joues. Mon petit Alex. Si c'est ton cœur qui parle, alors c'est le nôtre aussi. Permis plus longtemps. Ces silences pesants comme des chaînes. Mais le lendemain, il m'appela dans son bureau, fils. La vie est un pont fragile. Traverse-le avec courage. Et dans ses yeux, je vis l'acceptation naissante. Forgée dans le feu de l'amour paternel. Pourtant, le monde extérieur n'était pas si clément. À l'université, les murmures commencèrent, un camarade surpris par un baiser volé dans les couloirs de la faculté des arts. Une photo floue circulant sur les réseaux. Lucas, plus exposé avec ses chantiers d'architecture, affronta les regards obliques de ses collègues. Ces hommes en costume qui toisaient son short serré comme une provocation. Une nuit. Après une dispute avec un client homophobe. Il rentra brisé. Son sourire effacé par la fatigue. Et si on arrête? Alex? Pour te protéger, murmura-t-il. Blotti dans mes bras. Mais je refusai. Nos corps s'unissant dans une danse fiévreuse qui chassait les ombres. Jamais. Ton sourire est ma lumière. Noël approcha.
enveloppant Paris d'un manteau de neige rare et précieuse. Nous décidâmes de le passer ensemble. Tous, famille élargie. Avec Lucas comme invité officiel. La maison s'emplit de guirlandes et de rires forcés au début. Mais bientôt, l'authenticité perça. Julien, réconcilié, taquina Lucas sur ses shorts trop saillants pour un architecte. Et père, éméché par le vin de Bordeaux, leva son verre à l'amour. Sous toutes ses formes. Mère cuisina un festin provençal. Et sous le sapin scintillant, Lucas m'offrit un carnet neuf, gravé de nos initiales enlacées. Son sourire, enfin libre, hantait plus que jamais non plus comme un fantôme, mais comme une promesse éternelle. Pourtant, une ombre planait encore, le passé de Lucas. Ces cicatrices d'une adolescence lyonnaise où il avait caché son orientation, fuyant les regards paternels. Une lettre arriva. De son père. Un homme bourru du Rhône revient. Fiston. Oublie ces folies parisiennes. Lucas trembla en la lisant. Et nous partîmes pour Lyon, affrontant le TGV comme un voyage initiatique. La ville aux lumières industrielles contrastait avec notre Paris romantique. Mais dans la maison familiale, face à un père vieilli par le chagrin, Lucas parla, « Père. C'est pas une folie. C'est moi. » Les mots, aidés par mon étreinte silencieuse, firent fondre la glace. « Alors amène-le à la maison, » grogna l'homme. Et dans son accolade maladroite, nous trouvâmes une famille élargie. De retour à Paris, le printemps fleurit nos vies. Lucas et moi emménageâmes dans un loft du 11e arrondissement. Nos murs résonnant de rires et de projets. Julien devint notre allié, organisant des doubles dates avec sa nouvelle conquête. Une fille aux yeux rieurs. Et son sourire, ce sourire qui m'avait hanté au début ou illuminait maintenant nos matins. Nos soirs. Nos luttes quotidiennes contre les préjugés. L'amour LGBT. Ai-je compris? N'est pas une bataille isolée, mais un pont vers l'humanité partagée. Où chaque cœur, serré ou libre, trouve sa place. L'été revint. Impitoyable. Transformant les pavés parisiens en brasiers. Lucas et moi, installés dans notre loft baigné de lumière, affrontions les journées avec une ferveur nouvelle, lui sur ses chantiers. Moi immergé dans mes toiles, peignant des scènes où nos silhouettes se fondaient dans les brumes de la Loire. Mais la routine, si douce, portait en elle les germes du doute. Une exposition à la galerie du jeu de paume m'avait valu des éloges, mais aussi des critiques acerbes, trop sentimentales. Dupont. On sent l'influence queer trop voyante. Les mots piquaient, ravivant les vieilles peurs. Lucas, sentant mon malaise, organisa une escapade à la campagne. Dans le Luberon. Chez des amis artistes. Le train nous emporta à travers les vignobles ondulants. Et là, sous un ciel étoilé, son short trop serré devint le symbole de notre liberté, nous fîmes l'amour dans un champ de lavande. Les abeilles bourdonnant comme un cœur approbateur. Tu es mon muse. Alex, murmura-t-il. Son sourire effleurant ma peau. Mais au retour, la réalité nous rattrapa, Julien, en pleine crise professionnelle, se tourna vers nous pour du réconfort. Et dans ses confidences nocturnes, je vis les fissures de notre bulle. Un soir de canicule. Une fête au bateau-phare, ce bateau-club amarré à la bibliothèque François Mitterrand nous plongea dans l'euphorie queer de Paris. La musique pulsait.
Les corps se frôlaient dans une danse libératrice. Et Lucas, rayonnant en short moulant, m'entraîna sur la piste. Son sourire hantait la foule, attirant des regards envieux. Mais un incident brisa la magie, un groupe de fêtards, ivres et homophobes, nous accosta. Regardez les PD en short, ricana l'un. Et avant que je réagisse, un coup parti. Lucas saigna du nez, son sourire tordu en grimace de douleur. La nuit à l'hôpital fut un calvaire, néon froid. Murmure d'infirmières compatissantes. Julien arriva en trombe, furieux et protecteur. C'est la ville qui est malade. Pas nous, gronda-t-il en serrant l'épaule de Lucas. Cette agression, loin de nous briser, nous unit plus, nous lançâmes une pétition pour plus de sécurité dans les clubs LGBT. Et Paris, cette amante capricieuse, répondit par des articles dans Le Monde, transformant notre douleur en cri collectif. Pourtant, les ombres intimes persistaient. Lucas, hanté par son passé, avoua une nuit, à Lyon. J'ai perdu un ami parce que je n'ai pas osé. Son suicide. C'est ma faute. Les larmes coulèrent. Et je le berçai. Mon amour un baume sur ses plaies. Ensemble, nous visitâmes la famille de cet ami, déposant des fleurs sur une tombe anonyme. Et dans ce geste, Lucas guérit un peu, son sourire retrouvant sa lumière. L'automne apporta des vents de changement, mon exposition solo au Centre Pompidou. Où une toile de nous deux, enlacée sous la pluie, captiva les critiques. Un hymne à l'amour interdit, titre à Libération. Père et mère vinrent, fiers, et Julien, avec sa compagne, leva un toast à mon frère. Qui ose peindre le cœur? Lucas, en short malgré la fraîcheur, sourit ce sourire qui me hante toujours, mais maintenant d'une joie pure. Et quand l'hiver revint, nous adoptons un chat errant, un rouquin espiègle nommé Émile, symbole de nos vies entrelacées. L'amour, dans sa kermesse quotidienne, nous enseigne la résilience face aux haines. Nous choisissons le sourire, ce phare qui guide les âmes perdues vers le rivage de l'acceptation. Le printemps 2026 éclosit en explosion de cerisiers le long de la Seine. Mais pour nous, il porta les fruits amers d'une épreuve inattendue. Lucas reçut une offre prestigieuse, un poste d'architecte à Berlin, pour concevoir un centre communautaire LGBT. C'est notre chance de changer les choses, dit-il. Son sourire éclatant comme un soleil d'avril. Mais moi, ancré à Paris, à mes toiles et à ma famille renaissante, sentis le sol se dérober. Et nous? Faut-il sacrifier notre amour pour un rêve? Les discussions s'envenimèrent dans notre loft, où les esquisses de Lucas pour le projet berlinois jonchaient le sol comme des feuilles mortes. Julien, médiateur impartial, nous invita à un week-end à Deauville, sur la côte normande, pour respirer l'iode et clarifier les esprits. Le vent salé fouettait nos visages lors de promenades sur la plage. Et là, sous un ciel d'ardoise, Lucas confia, Berlin. C'est pour guérir les blessures que j'ai portées si longtemps. Mais sans toi, c'est vide. Son short, battu par les embruns, collait à sa peau. Et je l'embrassais avec désespoir. Le sel mêlé à nos larmes. De retour, la décision mûrit comme un vin fin, je le suivrai. Mais pas tout de suite. Un an à Paris. Pour boucler mes projets. Puis je te rejoins.
Le compromis fut scellé par une nuit d'amour intense. Nos corps affirmant ce que les mots peinaient à dire. Julien, témoin de notre pacte, nous offrit une bouteille de champagne, à l'amour qui voyage. Mais ne s'égare pas. L'été nous réunit dans une tournée d'adieux, dîners familiaux où mère pleura en me préparant des madeleines. Père serrant Lucas comme un fils. À Lyon, son père nous bénit d'un accolade bourru, bâti bien. Fiston. Et ramène-le souvent. Paris. En guise de farewell. Nous enveloppa d'une chaleur torride. Et lors d'une dernière fête au Marais. Son sourire toujours en temps dansa avec le mien sous les confettis arc-en-ciel. L'automne me trouva seul dans le loft. Les murs échoant de son absence. Mes toiles virèrent aux sombres ombres de ponts berlinois. Silhouettes séparées par des fleuves invisibles. Julien veillait. M'invitant à des foot improvisés. Rappelant que la fraternité est un filet de sécurité. Il t'aime, Alex. Comme je vous aime tous les deux. Ces mots, simples, pansèrent les plaies du quotidien. Noël à Berlin fut magique, la ville scintillante de marché aux épices. Lucas m'attendant sous la porte de Brandebourg. Short remplacé par un manteau chic. Mes sourires intacts. Nous marchâmes dans la neige. Main dans la main. Et dans notre nouvel appartement surplombant l'Asprey. Nous forgeâmes un foyer, mes toiles au mur. Ses maquettes sur les étagères. La famille vint en visite. Julien en tête. Et autour d'un Gansbraten fumant. Nous rîmes des barrières linguistiques. Unissant nos cœurs au-delà des frontières. Pourtant, l'adaptation fut rude. À Berlin, les regards étaient plus directs. Les préjugés plus crus, une agression verbale dans un U-Bahn. Des collègues dubitatifs sur notre couple. Lucas, absorbé par son projet, rentrait épuisé. Son sourire fané par le stress. Une nuit. Après une dispute sur mon isolement, il craqua, et si Paris nous manque trop? Si on a forcé le destin. Je le serrai. Rappelant nos racines, l'amour n'est pas statique. Il grandit. Comme ton centre qui abritera tant d'âmes. Le printemps berlinois nous vit triompher, l'inauguration du centre. Un bâtiment aux lignes fluides symbolisant l'ouverture. Attira des foules. Mon discours, en allemand hésitant, toucha les cœurs, l'amour. Comme l'architecture. Élève quand on ose les fondations fragiles. Lucas, en short malgré le froid. Sourit au ce sourire qui transcendait les villes. Me hantant d'une fierté infinie. Et quand l'été revint, nous rentrâmes à Paris pour un mois. Rechargeant nos batteries dans les bras de la famille. L'amour, ai-je appris, est un voyage, kermessé par les distances. Enrichi par les défis. Mais toujours ancré dans le sourire de l'autre. Ce phare qui guide vers des horizons humains et tendres. L'automne 2026 nous surprit par une tempête inattendue, une grossesse surprise pour la compagne de Julien. Une joie qui illumina la famille mais raviva mes propres questionnements. Et nous? Lucas? Des enfants? Un jour, murmurai-je lors de nos appels transfrontaliers. Alors que Berlin et Paris se disputaient nos âmes. Son rire. Chaud à travers le téléphone. Masquait l'hésitation, avec les moyens d'aujourd'hui. Pourquoi pas? Mais d'abord, vivons. Pourtant, la vie conspira. À Berlin. Lors d'une conférence sur l'architecture inclusive. Lucas rencontra un activiste transgenre. Elias, dont les discours enflammés sur l'identité fluide le fascinèrent. Il me rappelle moi.
Jeune, confia-t-il lors d'une visite. La jalousie. Ce serpent vicieux. S'insinua, était-ce plus qu'une admiration? Mes toiles virèrent au tourmenté. Des figures entrelacées mais distantes. Et Julien, sentant le vent tourner, me conseilla, parle. Frangin. L'amour prospère dans la transparence. Le week-end suivant, je volais à Berlin, atterrissant sous une pluie battante. Lucas m'accueillit avec son sourire. Mais ses yeux trahissaient la fatigue. Nous marchâmes le long du mur. Vestige de division guérie. Et les mots coulèrent, mes peurs irrationnelles. Son admiration platonique pour Elias. Tu es mon tout. Alex. Ce short trop serré? Il est pour toi seul. Nous rîmes. Nous embrassâmes sous les graffitis colorés. Et la nuit, dans notre lit, nous réaffirmâmes notre lien. Corps et âme fusionnés. De retour à Paris. Une opportunité surgit, une résidence d'artiste à la Villa Médicis. À Rome. Viens avec moi, plaider jeu à Lucas. Il hésita. Son projet berlinois en pleine expansion. Mais l'amour l'emporta. Nous partîmes pour l'Italie, laissant Berlin en stand-by. Et Rome nous enveloppa de sa grandeur éternelle, fontaine murmurante. Ruelle embaumant le basilic. Dans un atelier baigné de lumière toscan. Je peignis notre portrait lui en short. Sourire en temps. Moi captivé éternellement. Mais l'éloignement familial pesa. Julien devint père d'une petite Rose. Une poupée aux yeux de notre mère. Et les photos envoyées ravivèrent le désir d'ancrage. On rentre après Rome, décida Lucas. Son pragmatisme architectural guidant notre chaos. L'été italien fut un interlude idyllique, promenade au Colisée. Amour sous les étoiles de Trastevere. Où son sourire effaçait les ombres du passé. Rentrer à Paris fut comme un retour au foyer, la petite Rose gazouillant dans mes bras. Julien épuisé mais radieux. Nous nous installâmes temporairement chez les parents. Le loft berlinois loué. Et la famille s'élargit naturellement. Père. Adouci par la grand-paternité. Confia à Lucas, tu es le fils que je n'attendais pas. Mère. Tricotant des chaussettes minuscules. Nous enveloppa de son affection inconditionnelle. Pourtant. Un défi surgit, un ancien amant de Lucas. Un Français exilé à Rome. Contacta via les réseaux. Ravivant des souvenirs amers. C'était avant toi, assura Lucas. Mais la blessure saignait. Nous consultâmes un thérapeute du Marais. Spécialiste des couples queer. Et les sessions dénudèrent nos vulnérabilités, mes insécurités artistiques. Ces peurs d'abandon. L'amour est un chantier perpétuel, conclut le thérapeute. Et nous repartîmes plus forts. Son sourire un saut sur nos promesses. L'hiver nous vit lancer un projet commun, un livre illustré. Mes dessins narrant notre histoire. Ces textes architecturant les émotions. Édité par une maison LGBT friendly. Il toucha des cœurs. Des lettres affluent, votre sourire m'a donné courage. Et dans ce succès, nous comprîmes, l'amour n'est pas possession, mais partage. Un pont jeté sur les abîmes de l'humain. Le printemps 2027 fleurit en révélation, Lucas, après des mois de réflexion, proposa l'adoption. Un enfant? Alex. Pour compléter notre mosaïque. Mon cœur bondit. Vision de petits sourires miniatures dansant dans mon esprit. Mais la bureaucratie française. Labyrinthique pour les couples homo. Nous confronta à des murs, entretiens interminables. Jugement voilé. Vous êtes stable?
Prêt à affronter le monde, interrogeait l'assistante sociale. Son ton neutre masquant le doute. Julien. Père comblé. Nous soutint, Rose a besoin d'oncle gai et fou. Nous assistâmes à des ateliers pour parents adoptifs. Ou des histoires déchirantes enfants rejetés. Famille recomposée forgèrent notre détermination. Une petite fille de 5 ans. Mia. Orpheline d'un accident. Toucha nos cœurs, yeux sombres. Sourire timide rappelant le mien à cet âge. Elle nous choisit, murmura Lucas lors de la première rencontre. Son short serré contrastant avec la salle austère. Les mois s'écoulèrent en batailles administratives, appels. Avocat. Nuit blanche. Père. Mobilisant ses contacts d'ingénieur. Plaida notre cause, mère. Priant ses saints provençaux. Nous enveloppa de repas réconfortants. Enfin. L'approbation arriva. Un papier banal scellant un miracle. Mia entra dans nos vies comme un tourbillon, rire strident. Questions incessantes. Et ce sourire qu'elle volait à Lucas. Le rendant doublement en temps. Paris s'adapta, promenade au jardin d'acclimatation. Où Mia courait après les pans. Nous mains dans la main derrière. Mais les regards persistaient où une voisine pinçait. Un maître d'école hésitant. Lors d'une réunion parents-prof. Un commentaire glissa, votre arrangement est inhabituel. Lucas? Calme. Répondit, c'est de l'amour. Le reste est bruit. Son assurance me porta. Et je peignis Mia. Son sourire fusionnait au sien. Une toile qui devint icône dans une expo queer. L'été nous emmena en vacances à la mer. À Biarritz? Où les vagues basques léchèrent nos pieds nus. Mia apprit à nager. Ses éclats de joie noyant les vagues du passé. Julien et sa famille rejoignirent. Rose et Mia devenant complices instantanés. Autour d'un feu de camp. Guitare en main. Nous chantâmes des airs de Brel. L'air salin portant nos voix vers l'horizon. Pourtant. Une crise éclata, Mia. Hantée par son deuil. Fit une crise de rage. Brisant un vase familial. Je veux ma maman, hurla-t-elle. Et nos cœurs se fissurèrent. Nous consultâmes une psychologue enfantine. Apprenant la patience infinie de l'adoption. Lucas en pleure une nuit. Confia, et si on n'est pas assez? Je le serrai, on l'est. Parce qu'on s'aime. Petit à petit. Mia guérit. Son sourire s'ouvrant comme une fleur. Et nous avec. L'automne apporta la maturité, notre livre devint best-seller. Finançant des bourses pour jeunes artistes LGBT. Père. Fier. Accrocha une toile dans son bureau, mère organisa un lancement provençal. Lavande et amour. Et dans ce tourbillon. Le sourire de Lucas, toujours trop serré dans mes souvenirs, devint le fil rouge de notre saga familiale. Un rappel que l'amour parental transcende les genres. Touchant l'âme pure des enfants. L'hiver 2027 nous surprit par une vague de froid sibérien. Mais nos cœurs restaient chauds. Mia. Maintenant 6 ans. Découvrit la magie des patinoires de Paris. Glissant maladroitement entre nous. Son rire cristallin effaçant les frimas. Lucas. Promu à un poste directorial à Berlin. Dut repartir. Mais cette fois. Nous décidâmes d'un équilibre, mois alterné entre les villes. Un ballet transfrontalier pour notre trio. Les séparations furent dures, aéroport larmoyant. Mia serrant son doudou à un short minuscule cousu par mère. À Paris. Julien devint notre pilier. Emmenant Mia à des matchs de foot.
Où elle scandait « Allez les bleus » avec ferveur. Mes toiles explorèrent alors les thèmes de l'absence, ponts aériens. Sourire pixelisé à travers les écrans. Une série. Hantises urbaines. Exposée à la Biennale de Venise. Remporta un prix. Et Lucas? Venant incognito. Sourit dans la foule, mon artiste. Mais Berlin posa ses défis, Mia. Réticente à l'allemand. Pleurait les nuits. Et Lucas? Stressé par le management. Rentrait tard. Une dispute éclata lors d'un Noël berlinois, tu priorises ton job, accusai-je. Et il rétorqua, pour notre futur. Les mots blessèrent. Mais Mia, sentant la tempête, nous dessina un cœur brisé. 3 silhouettes reliées. Ensemble, dit-elle simplement. Et nous nous réconcilâmes. Promettant des thérapies de couple à distance. Le printemps nous vit fusionner les mondes, un projet mixte. Un centre culturel franco-allemand à Strasbourg. Où architecture et art dialoguaient. Lucas conçut les espaces. Moi les fresques murales, nos sourires gravés dans le béton et la peinture. Mia. Inscrite dans une école bilingue. Fleurie. Apprenant à dire Ich lieb dich avec son accent parisien charmant. L'été à la campagne. Chez les parents en Provence. Fut un baume, olivier centenaire. Baignade dans la Durance. Père raconta ses jeunes amours contrariés. Un cousin secret, mère confia ses doutes sur le mariage autrefois. L'amour évolue, dit-elle. Et nous hochâmes. Mia endormie sur mes genoux. Lucas caressant ses boucles. Pourtant. Une santé fragile de Lucas alarma, un épuisement chronique. Diagnostiqué comme burn-out. Repose-toi, implorai-je. Et il céda. Prenant un sabbatique. Nous voyageâmes en train à travers l'Europe, Vienne pour les valses. Prague pour les châteaux. Redécouvrant notre passion nomade. Son sourire. Pâli par la fatigue. Reprit vigueur sous les ponts de la Vltava. Et dans un hôtel bohème. Nous conçûmes un second enfant via GPA en Espagne, un rêve osé. L'automne ramena l'équilibre, Lucas consultant freelance depuis Paris. Nos vies ancrées dans la ville lumière. Mia commença le violon. Ses notes grinçantes un hymne à la persévérance. Et lors d'une expo commune. Face à une toile de nous trois. Enlacée sous un arc-en-ciel urbain. Un critique écrivit, un manifeste d'amour fluide. Le sourire de Lucas. Entend l'image. Symboliser notre victoire, sur les distances. Les doutes. Vers une humanité tissée de tendresse inclusive. Le printemps 2028 éclosit en miracle, notre second enfant. Un garçon prénommé Théo. Arriva via une gestation pour autrui. Ses yeux noisettes miroir de Lucas. Paris acclama ce petit être avec des promenades en poussette le long des boulevards. Mia protectrice comme une grande sœur fière. Il a ton sourire. Papa, dit-elle à Lucas. Et nous fondîmes. Ce mot au papa scellant notre famille arc-en-ciel. Mais la célébrité grandissante porta ses ombres, paparazzi traquant nos pas. Un tabloïd titrant le couple Guestard et leurs secrets. Les interviews devinrent un champ de mine, comment élevez-vous des enfants sans modèle maternel, interrogeait une journaliste acide. Lucas, maître de la répartie, répondit, avec amour. Le genre n'est qu'un détail. Son assurance me porta. Mais intérieurement, les doutes rongeaient, étais-je prêt pour cette visibilité? Julien. Maintenant oncle Gâteau. Nous protégea, ignorait les hyènes. Concentrez-vous sur les louveteaux. Père. Devenu militant discret. Écrivit une lettre ouverte dans le Figaro, ma famille.
Mon orgueil. Mère organisa des ateliers pour parents queer, transformant sa cuisine en havre d'échange. Mia et Rose, amies inséparables, dessinèrent des familles bigarrées. Innocente leçon d'égalité. L'été nous emmena en Crète. Île de mythes et de mer turquoise, où Théo gazouilla sous les oliviers millénaires. Lucas, en short enfin adapté à la chaleur méditerranéenne, courut dans les vagues avec les enfants, son sourire éclatant comme le soleil crétois. Là, loin des flashs, nous rêvâmes, une fondation pour enfants LGBT orphelins, mêlant art et architecture pour bâtir des refuges. De retour, le projet prit forme, Sourires oubliés. Un centre à Montreuil, avec ateliers créatifs et espaces modulaires. Les dons affluèrent, touchés par notre histoire. Mais une crise frappa, un incendie accidentel ravagea une partie du chantier, symbolisant nos peurs. C'est un signe, douta Lucas. Épuisé. Non, répondis-je, c'est un appel à rebâtir plus fort. Ensemble. Avec Julien à la logistique. Nous relançâmes. Théo dans un porte-bébé observant les grues comme des géants bienveillants. L'automne vit l'inauguration, ruban coupé sous un ciel gris. Mes cœurs en fête. Mia récita un poème sur l'amour familial, sa voix chevrotante touchant l'assemblée. Théo, dans les bras de Lucas, sourit pour la première fois à un écho miniature. Entend nos âmes d'une joie infinie. Les médias. Conquis. Titrèrent, un phare pour les invisibles. L'hiver referma l'année en apothéose, notre livre adapté en film. Tourné dans les rues de Paris. Avec des acteurs capturant notre essence. Lors de la première au Festival de Cannes. Main dans la main sur le tapis rouge. Lucas murmura, de ton hantise à notre légende. Son sourire, immortalisé par les flashs, rappela le chemin parcouru, d'un désir secret à une célébration publique. Aujourd'hui, sous les lumières éternelles de Paris, nous marchons, enfants en tête, famille élargie en toile de fond. L'amour LGBT, dans sa kermesse romanesque, nous a appris que les sourires en temps sont des invitations à l'empathie. Des ponts vers un monde où chaque cœur, serré ou libre, trouve sa place dans la grande fresque humaine. Et dans ce legs, nous vivons, éternellement liés.